Alhamdulillahirabbil alamin wa afdhalus salati wa atammu taslim ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du, farabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Kita bersyukur dapat melanjutkan kembali pembelajaran kitab An-Nahwul Wadih marhalah as-sanawiyah, kitab sanawiyah bersama kawan-kawan ummahat angkatan pertama, kedua, dan keempat juga. Minggu lalu selesai materi mizan sarfi itu. Materi kita minggu lalu mizan sarfi, timbangan sorof, dan latihan-latihannya. Dan kita selesaikan, alhamdulillah. Amal yaum, adapun hari ini, naqra'u darsan jadidan. Kita akan baca dars baru tentang isim dengan nama Asma'ul Af'ali. Asma'ul Af'al, nama atau kata benda, bentuknya berupa isim tapi mengandung makna fi'il. Cuman bedanya dia tidak mempunyai tanda-tanda sebagaimana pada fi'il. Kalau fi'il punya tanda, kataba, katabat, tandanya tak ta'nif. Uktub, uktubi, ada ya mukhatabah tandanya. Kalau isim fi'il dia baku, ada juga yang tersusun dari jar majrur gitu. Ada yang baku, ada yang tersusun dari huruf jar majrur. Bentukannya, sigohnya gitu. Kita baca mungkin Ummu Yusuf awalan. Bismillah. Asma'ul af'ali. Kita artikan isim fi'il gitu aja. Isim fi'il. Isim fi'il. Isim yang mengandung makna. Isim yang mengandung makna fi'il. Jadi gabungan ya. Gabungan. Al-amthilatu. Al-amthilatu hayhata al-amalu idza lam yus'idhu al-amalu. Hayhat al-amal. Jauh, Al-amal cita-cita, jauh. angan-angan. Mhm. Jauh sekali angan-angan cita-cita yang Jauh sekali angan-angan cita-cita yang jika tidak tidak dibantu oleh dibantu oleh amal, amal perbuatan. perbuatan. Oh, Ya, yang angan-angan saja. hanya angan-angan saja. Hayhat di sini disebut isim Isim af'al. isim fi'il, asmaul Isim af'al. fi'il. Asma. Maknanya tuh di bawah ada footnote-nya, Hayhata ba'uda. Maknanya Ba'uda. Jauh. ba'uda, jauh sekali. Ya kan? Iya. Seperti dalam ayat hayhata hayhata. Hayhata hayhata lima tu'adun. Dua kali tuh. Hayhata kedua taukid. Jauh, Jauh, jauh sekali. jauh sekali dari kebenaran. Apa yang diancamkan kepada kamu itu. Berarti di sini pun jauh sekali cita-cita yang tidak dibantu oleh Bantu dengan perbuatan. perbuatan, dengan tindakan. Hanya angan-angan kosong saja kan? Ya, harus berusaha. Hayhat tanpa usaha gitu. Hmm. Itu dia isim fi'ilnya. Fi'il apa di sini? Madi, mudhari, amr. Fi'il madhi. Madi, betul. Fi'il madi. Jadi i'rabnya hayhata isim fi'il Isim fi'il madhi gitu, Ustaz. mabni alal Mabni alal fathi. al-amalu. Al-amalu fa'ilun marfu'un. Sahih. Wa alamatu Fa'ilnya raf'ihi dhammatu. sahih gitu.
Dan dia sudah baku bentukannya, bukan dari kata serapan gitu deh. Sudah baku Iya, dia. bukan bukan pecahan ya, Tat. Bukan. Sudah baku dia. Baku. Oke, sampai sini Bu Yusuf. Apa? Iya, Ustaz. Waduh. Nah, Ummu Abdurrahman. Yang kedua, Yang Ufin liman yai asu. Aku mengeluh Ufin. Aku mengeluh. Aku merasa risih, mengeluh kepada orang yang pada orang yang putus asa. asa. Di sini ada kata ufin. Ufin. Artinya ufin tuh di footnote nomor 2. Ufin atau dojaro. Atau dojjeru. Atau dojjeru. Berarti fi'il madi. Fi'il mudhari. Atau dojjar. Saya merasa resah, merasa risih, merasa apa namanya? Kesal. Kesal, masa kesal gitu. Saya kesal Pada dengan orang orang yang putus asa. Arabnya ufin isim Ufin ismu fi'lin mudhari'in bimakna atadajjaru. Mabniun wafa'il 'alal kasri. wafa'iluhu. Wa fa'iluhu dhamirun mustatirun wujuban takdiruhu ana. Oke, Abdurrahman. Syukran. Afan. Ummu Ayu. Berikutnya contohnya. Ummu Ayu ada. Kapan Ustadz Bima angkat jamurah? Hujan. Ada nih. Ummu Kardina. Ya. Wah, iza takallama wairuka. Sah. Sah itu ada footnote di bawah. Iya. Uskut. Uskun. Itu dia. Sah kita artikan uskun. Uskut fi'il amr tuh. Ya Namtat. Kalau sah mengandung amr tapi bentukannya isim. Isim. Fi'il apa berarti dia? Isim fi'il amar. Isim fi'il amr. Sah. Ya takallama ghairuk. Artinya apa? Diamlah. Diamlah Apabila kamu berbicara dengan orang lain. apabila orang lain Apabila orang lain berbicara kepadamu. ghairuka itu fa'ilnya. Ah. Ghairuka fa'ilnya. I'rabnya sa isim isim fi'il amar. Isim fi'il apa ya? Isim fi'il amar. Ya. Kemudian Iza. sa isim fi'il amar mabni Sa isim fi'il amar mabniun ala sukun. wa fa'iluhu. Wa fa'iluhu dhamirun mustatirun takdiruhu anta. Gitu. Sah. Saja i'rabnya sa isim fi'il amar bimakna uskun mabni ala sukun fi mahalli wa fa'iluhu dhamir mustatir takdiruhu anta. Anta takdirnya. Oke, Made. Bentuknya ini aja, Kak. Sebagian, nanti ada yang lain. Maksudnya apakah bisa dimasuki domir yang lain gitu? Enggak bisa. Tidak bisa. Oh. Ya, penggunaannya seperti ini. Tidak seperti fi'il amar, uktubi, sah, sahi.
Dia nggak menerima tanda. Oh gitu. Penggunaannya untuk seluruhnya kalau nggak salah itu sah. Kalau fi'il amr ada tanda. Uktubi, ijlisi, dia mukhatabah. Nanti dijelaskan di syarahnya ya. Nah, Ustaz. Nah, sekarang isim fa'il amar bentukannya dari jar majrur gitu. Dari dzaraf berikutnya. Musyamsi, Nah, tadi alaika nafsaka fahadub fahadubha Fahad. fahadibha Alaika nafsaka artinya di footnote tuh Om. alaika nafsaka azam Ilzam. ilzam Ilzam artinya jagalah jiwamu, perhatikanlah ya. Perhatikanlah perhatikanlah dirimu. Perhatikan maka dirimu. Ilzam. Fahadzibha, maka didiklah, rawatlah ia. fahadibha maka rawatlah ia. Mana isim fi'il amr sini? Alaika bimana ilzam Nah, bimana alaihi mana amar ilzam? ya. Nah, isim fi'il Isim amr. fi'il amar bimakna ilzam. Sah. Terbentuk dari jar majrur ala dan dhamirnya. Ya, Om. Nah, Syukran. Maksudnya. apa nasada? Mau Yusuf. Amsat alaika dunakal qolama. Dunaka Dunaka diartikan dunaka khud tuh, maknanya khud. dunaka bermakna khud. Khud. Dunakal qalama artinya apa berarti? Ambillah pulpen kamu itu. Sahih. Ambillah pulpen. Ambillah pena itu. Dunakal qalam. Mana isim fi'ilnya di sini? Dunaka. Dunaka isim fi'il apa dia? Isim fi'il zor duna. Khud. Khud apa tuh? Oh iya, fi'il amr. Isim fi'il amr. Fi'il amr. Bimana khud? Bimana khud ambilah. Padahal duna itu kan selain ya tadi. Selain maknanya banyak. Tapi Selainmu. maknanya khud ambil. Bisa dipakai. Maknanya khud. Tersusun dari duna. Duna kan zorof. Iya, itu ya zorof itu kan. Dunaka. Itu kan zorof. Ada yang menyusun? Wadah Ustaz. Nah. Ummu Abdurrahman berikutnya. Ruwaidaka idza sirta. Pelan-pelanlah Ruwaidah. apabila kamu berjalan. Kamu Berjalan. ruwaidah ini. Tamahal. Pelan-pelan Tamahal. lah. Pelan-pelan Perlahan lah. lah. Perlahan lah. Perlahan, pelan-pelan. Ya kamu berjalan. Apabila. Mana isim fi'ilnya? Mana Ustaz? Isim fi'ilnya mana? Ruwaidaka. Ruwaidah. Tersusun dari apa tuh? Dua kata kan? Nah, Ustaz. Dorot tadi. Ruwaidah. Bukan. Ruwaidah. Ruwaidah. Masdar. Masdar betul. Ruwaidah. Masdar dengan dhamirnya ke. Dengan domirnya. Betul. Satu kesatuan ya Ustaz ya. Tidak bisa Apa? dipisah. Satu kesatuan. Jadi satu dia. Nah, Alaika.
عليك. Dunaka. Ustaz. Ilaika juga terkadang ilaika anni. Ilaika anni. Kalau di dalam teks lainnya ilaika anni. Artinya jauhlah dariku, menjauhlah, menyingkirlah dariku. Ila kan kepada, kalau Naam. secara akhirnya. Tapi nggak diartikan sesuai teksnya. Ilaika. Berikutnya, Mukardina. Kata Abid Darsah. Nah, katabi ad-darsa. Katabi bermakna martuju tuh. Uktub. Tulislah. Tulislah Tulislah pelajaran pelajaran ini. Wazannya fa'ali. Fa'ali. Isim fi'il amr dengan wazan Fa'ali. fa'ali. Katabi. Tulislah pelajaran ini. Mu Syamsi. Nah, tadi yang dapai. Betul. Dapai Anis Sarki. Anish. Yang betul bacanya, Om. Dapai Anis Syarafi. Syaraf. Kemuliaan. Dafa'i artinya dafa itu Idfa. idfa. Bela lah. Belalah Kemuliaan. kemuliaan. Dafa'i disebut isim Fi'il amar. amar bermakna idfa. Idfa. Ala wazan Fa'ala. Idfa. dafa'i. Fa'ila. Dafa'i itu. Apa tuh wazannya? Dafa'i. Fi'ali. Dafa'i. Fa'ala. Fa'ala. Katabi itu. Mana ala? Memang ana baca kataba. Kataba. Dafa'i. Berarti wazannya apa? Dafa'i. Fa'ali gitu. Fa'ali. Katabi. Fa'ali. Syukran. Musyams. Apa? Kamu ayo. Naam. Yang bawahnya. Sama'in nusha. Artinya sama'in nusha. Dengarkanlah nasihat. Dengarkanlah nasihat. Sama'i artinya Isma. Isma' nasihat. Sama wazannya. Sama'i wazannya Fa'ali. Ali. Katabi dafa'i sama'i. Syukran. Ayo. Coba baca Mu Yusuf. Al-Bahsu mungkin. Ustaz. Bismillah. البحث الكلمة الأولى في الأمثلة السابقة فيها معاني الأفعال. Kata-kata bagian pertama. Kata-kata bagian pertama pada contoh-contoh yang terdahulu di dalamnya ada makna fi'il. Mengandung makna fi'il. Mengandung makna fi'il. Nah, Ustaz. Maknanya fi'il semua. Bukan isim. Meskipun bentuknya isim, maknanya fi'il. Hayhat. Hayhat itu maknanya fi'il, jauh. Lanjut. Walakin ولكنك إذا عرضت عليها علاماتها
Wafi Arata, ja'ul. perhatikan Om. Arata muta'addi dia Om. Oh, berarti dia di patah. Dari Ida maf'ul arut. bihinya. Alamat taha. Bukan. Ya jamak muannas salim. Alamat. Mansubnya dengan apa? Oh iya. Maksudnya dengan T, Ustaz. Dengan Kasroh. kasrah. Walakin ya. Yes. ولكنك إذا أردت عليها علاماتها وهي تاء الفاعل في الماضي Al-madi. مثلا. Akan Wadukhul. tetapi ulang. Langsung sama tuh. ودخلوا لم في المضارع. Bukan. Ulangi wa. Oh. ودخول Wadukhulu. لم في المضارع. Terus wa. وقبول ياء المخاطبة في الأمر. Waqabu. وقبول ياء المخاطبة في الأمر. Waqabulu. Mudhaf. Qabulu mudhaf. Oh, yes, ya Rabbi. وقبول ياء المخاطبة في الأمر. Ra'aita. رأيت أنها لا تقبل هذه العلامات. Ra'aita. رأيت أنها لا تقبل apa تقبل. Qabila. Sulasi dulu. قبل يقبل يقبل تقبل. Taqbalu. Ra'aita. Oh. رأيت أنها لا تقبل هذه العلامات. Bukan. Muta'addi setiap fi'il. Yusuf perhatikan. Nah, Dia muta'addi. Ustaz. رأيت أنها لا تقبل هذه العلامات. Setiap fi'il tuh dia ada kesan tersendiri dia. Muta'addi atau tidak ya. Belum bisa bedain muta'addi atau lazim. Subhanallah. Walakinnaka kita artikan. Walakinnaka. Akan tetapi ketika Kamu arabta. Kamu ingin mengetahui tanda-tandanya, dan dia itu Yaitu? adalah ta, yaitu ta fiilnya, ta fa'il pada fiil madi, contoh. Nah, seperti kata beta kan? Iya. Fiil madi kata beta. Beta. Cirinya ada ta. Ada ta. Fa'il tuh. Beta. Fa'il. Salah satu ciri fiil. Ada ta fa'il pada fiil madi kata beta. Wadukhulu. Dan masuknya lam pada fiil mudhari. Lam yaktub. Ya kan? Lam yaktub salah satu ciri fiil mudhari. Ada lamnya. Lam yaktub. Jazm kan? Iya, Ustaz. Wa qabul dan bisa menerima. Dan bisa menerima ya mukhatabah. Uktubi. Pada amar. Ada amar, ya kan? Uktubi itu ya mukhatabah. Bisa nerimanya. Bisa menerima, iya. Kan? Ijlisi. Jadi fiil madi mudhari amar punya tanda tersendiri cirinya. Nah, tapi di sini ra'aita, kamu melihat bahwasanya dia tidak menerima tanda-tanda ini. nggak bisa nerima. Ummu Yusuf nggak bisa haitatat tambah tak taknis. Iya betul, Ustaz. Lam uffin sahih nggak bisa. Udah baku. Udah baku ini. Ya, Ustaz. Tidak menerima tanda-tanda fiil kan? Iya. Itu dia isim fiil amar, isim yang mengandung fiil tadi tapi tidak menerima tanda tidak bisa fiil. menerima tanda-tanda fiil.
Fahiya idzan Fahiya idzan laysat af'alan kalau walakinnaha begitu hmm, maka dia walakinnaha bima'nal af'ali. maka idzan kalau demikian maka dia bukan Kalau demikian maka dia bukan fi'il. ya betul. Kan tapi dia bermakna Akan tetapi dia bermakna fi'il. bentuknya, lafadznya isim. Dia mengandung makna Fi'il. fi'il, maka disebut asmaul af'al. Yaum isim yang mengandung makna fi'il. Walidzalika summiyat bi asma'il af'ali. Oleh karena itu dia dinamakan maka dia dinamakan dengan isim fi'il. fi'il. Nah, isim fi'il ya. Summiyat bi asma'il af'al. وإذا رجعت إلى الأمثلة السابقة رأيت أن الأسماء الأفعال منها ما هو اسم لفعل الماض ومنها ما هو اسم اسم لفعل المضارع ومنها ما هو اسم لفعل مضارع ومنها ما هو اسم لفعل أمر. Kalau amar itu mudhaf ilaih, لفعل أمر. Wa idza raja'ta, apabila kamu melihat kembali. Apabila kamu melihat kembali kepada contoh-contoh yang telah terdahulu, kamu akan melihat bahwasanya isim-isim fi'il tersebut ada yang dia itu isim untuk fi'il madhi dan ada pula dia adalah untuk isim fi'il mudhari dan darinya juga dia ada yang isim dari fi'il amr. Ya tadi hayhat. Hayhat isim fi'il apa dia hayhata? Fi'il madhi. Madhi. Dalam Al-Quran tadi kan kita kasih contoh kan? Ya, ba'uda. Hayhata lima tu'adun. Jauh sekali dari kebenaran. Dari kebenaran. Mengandung makna madhi. Ba'uda. Dia isim fi'il madhi. Dan diantaranya lagi ada mengandung makna fi'il mudhari kayak tadi Ufin liman yai'asu. Nah, saya merasa kesal. Saya merasa kesal dengan kehidupan. Ya, betul. Dengan orang yang putus asa, bukan kehidupan. Oh, bukan. Dengan orang yang putus asa. Yai'as. Ufin ini sama dalam Al-Quran tuh. Dalam surat Al-Isra. Wa qada rabbuka alla ta'budu. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Imma yablughanna 'indaka al-kibaru ahaduhuma aw kilahuma fala takul lahuma uffin wa la tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Dan Tuhanmu telah memerintahkan supaya kamu jangan menyembah selain Dia dan hendaklah kamu berbuat baik kepada ibu bapakmu dengan sebaik-baiknya. Jika salah seorang di antara keduanya atau kedua-duanya sampai berumur lanjut dalam pemeliharaanmu,
maka sekali-kali janganlah kamu mengatakan kepada keduanya perkataan dan janganlah kamu membentak mereka dan Jadi ucapkanlah itu mulia ucapkanlah kepada mereka perkataan yang mulia. Ufin, kesal, merasa kesal, risih. Dia isim, bentuknya isim mengandung fiil. Isim mengandung fiil amr. Bukan mudhari. Amr. Mudhari. Wa minha ma huwa isim fiil li amrin. Di antaranya lagi ada yang mengandung fiil amr. Fiil amr. Kayak tadi sah. Sah artinya apa? Sah diam. Diamlah uskut. Uskut diam. Asim. وإذا تأملت أمثلة الطائفة. Perhatikan Yusuf. Amsilata disambung. Berarti ta'ifati ya Ustaz. Sebab dia nakirah amsilah kan? Nah Ustaz. Nakirah. وإذا تأملت أمثلة الطائفة الأولى. Dan jika kamu memperhatikan contoh kelompok bagian pertama. Ra'aita anna asma'al af'ali fiha lam tuda'u. Lam tuda'. Jazm lam tuda'. Lam tuda' bima'na akhara qabla bima'na akhari. Ma'nan itu bisa ditanwin lima'nan. Lima'nan mudhaf ya Ustaz akhir. Na'at ya. Na'at. Akhar. Kitabun akhara tuh. Falaman akhara na'at. Lima'nan akhara. Qabla isti'maliha fil ma'ani al-af'ali. Apabila kamu mengamati contoh-contoh bagian pertama, apabila kamu mengamati contoh-contoh bagian yang pertama, kamu akan melihat bahwasanya isim fi'il di dalamnya tidak belum diletakkan. Belum pernah diletakkan dengan makna yang lain. Jadi masih bentukan dasarnya ini yang ini ya, hayhata, ufin, sah, itu sama sekali belum pernah diletakkan untuk kata lainnya. Dia khusus untuk isim fi'il saja. Itu namanya murtajal. Murtajalun, kata yang belum pernah digunakan untuk kata lainnya. Dia khusus untuk dia sendiri. Ya. Tidak diletakkan atau digunakan untuk kata lainnya. Makna yang lain. Itu disebut murtajalun. Murtajal gitu. Bal wada'ta. Kalau wada'ta anta dari tadi kan majhul. Iya. Ya kan? Bal dimajhulkan wudi'at fi awalil amr. Nah, min awal apa fi di situ? Fi awalil amri. Fi awalil amri. Fi awalil amri di tadalla. Bukan. Dari maudinya kembali ke maudinya dalla ya dulu. Ya dulu litadulli. Lamnya lam harf jar memang, tapi tadulnya
mansub dengan adanya an yang disembunyikan. Oh, jadi litadullah. Litadullah. Karena dalam ta'lil kan? Ya, ini ada dalam ta'lil. Asalnya li'antadullah. Hanya disembunyikan. Mudmara namanya. Iya, ini mansub bi'an mudmara ba'da lam. Dalam ta'lil. Bal wudi'at fi awwalil amri litadulla ala ma'nal fi'li. Akan tapi ia diletakkan pada awal fi'il amr untuk menunjukkan bukan awal amar maksudnya. Maksudnya diletakkan di awal. Pertama kalinya gitu. Diletakkan pertama kalinya. Sebagai fi'il amr gitu, Ustaz. Bukan. Jangan diartikan amar nih, bukan ya. Oh iya ya, Ustaz. Diletakkan pertama kalinya untuk menunjukkan gitu. Diletakkan pertama kalinya untuk menunjukkan atas makna fi'il. Fahadi tusamma murtajalatun. Maf'ul bih yang kedua ini. Wa tusamma murtajalatan. Sering kan? Tusamma murtajalatan, tusamma tamyizan, tusamma halan. Nah, ini dinamakan kata ini yang baru pertama kali diletakkan untuk makna fi'il dinamakan murtajalatan. Murtajalah. Jadi sebuah kata yang baru pertama kali. Murtajalah. Jadi kalau ditanya apa itu isim murtajal? Apa itu isim murtajal? Suaranya hilang-hilang, Tat. Apa itu isim murtajal? Yusuf. Kalau ada pertanyaan. Isim yang bermakna khusus yang tidak bisa digantikan dengan isim yang bukan yang tadi. Isim yang diletakkan untuk pertama. Isim yang diletakkan untuk isim yang diletakkan pertama untuk menunjukkan atas makna fi'il. Pertama kalinya. Dia diletakkan pertama kalinya. Gitu aja murtajal itu gitu artinya. Diletakkan untuk pertama kalinya. Tidak digunakan untuk makna yang lain. Nah, gitu. Murtajal gitu. Isim yang hanya diletakkan untuk pertama kalinya. Pertama kalinya. Tidak digunakan untuk makna lainnya. Tidak digunakan. Khusus makna ini aja, hayhat, makna jauh saja. Tidak digunakan untuk makna lainnya, tidak. Tidak digunakan. Itu bagian pertama dari isim fi'il. Nah, sekarang yang berikutnya wa'inda nadhari fil amsilati ta'ifati saniyati tajidu anna asma'a al-af'ali kanat mustamilatu Yusuf. Kanat punya kesan dia. Kanat, setiap baca kanat harus tahu mana isim kanat dan khabarnya. Dia kan punya kesan, punya pengaruh. Isimnya mustatir hiya, khabarnya itu setelahnya. Berarti mustamilatan. Mustamilatan. Kanat mustamilatan fi ma'anin. Ukhra qabla istimaliha fi ma'na al-fi'li. Nah, dan ketika memperhatikan contoh dari bagian kelompok yang kedua, kamu akan dapatkan yang kedua ini alaika, dunaka, waidaka.
Kalau yang pertama murtajal ini Om. Murtajal. Makna pertama yang diletakkan, tidak digunakan pada makna lain. Murtajalah. Pertama Murtajal. kali yang digunakan, bukan tidak digunakan untuk kata lainnya ya. Ya. Murtajalah. Ini murtajalah 1-3. Murtajalah. Nah, yang sekarang Om, bagian kedua ini Kamu tersusun dan dari jar majrur dan zaraf serta masdar. Ya kan? Biasa. Tajidu kamu dapati. Kamu dapati bahwasanya isim fi'il ini mengandung makna Musta'milatan, telah digunakan gitu. telah digunakan Pada pada makna yang selain selainnya. Yang lain. Sebelum digunakannya pada makna fi'il. Sebelum makna fi'il, dia digunakan untuk makna lain. Harfu jar kan, ala dan kaf. Iya. Berarti bukan murtajal ini, bukan. Dia bisa digunakan dengan makna yang lain, betul Ustaz. Makna lainnya bukan makna isim fi'il, bukan. Iya. Alaika salam tuh. Assalamu alaika. Ya kan? Iya. Jar majrur. Faqad kanat. Jar majrur. Faqad kanat jarran wa majruran au dorfan au masdaran. Wahadi tusamma apa nih? Mangkulatan. Bagus. Faqad kanat jaran wa majrun. Dan ia terbentuk dari jar dan majrur atau dorof atau masdar. Dan ini dinamakan mangkulat. Alaika, ya kan? Ya. Dunaka zaraf, ruwaida masdar. Dan ini dinamakan mankulatan. Jadi isim yang sudah pernah dipakai untuk kata lainnya. Dipakai sebagai isim. Nukilan dia isim nukilan. Pernah dipakai untuk kata lainnya. Kalau yang tadi murtajalah Om, isim yang diletakkan pada pertama kalinya. Tidak digunakan pertama kali ini. Iya. Ya kan? Memang khusus. Murtajalah. Khusus murtajalah. Belum pernah dipakai untuk kata lainnya. Khusus. Kalau alaika sudah pernah digunakan kata lainnya. Kalimat lainnya. Namanya ini mangkulatan. Nah. Wabita'amuli amsilata at-ta'ifata. Ta'ifati. Ini mudah ta'amuli dia. Oh, jadi mudah. Wabita'amuli amsilati at-ta'ifati al-akhirati tajidu asma al-af'ali fiha isim maf'ul fiha isim maf'ul tuh. Seperti maktubatun, ya kan? Madrubatun. Isim maf'ul. Ma'khudatun min kataba. Wadafa'a. Wasami'a. Wahia af'alu salasati. Wahia af'alun salasatun. Bukan salasatun. Salasiyatun. Sulasiyatun. Mutasarrifatun tammatun. Nah, sampai situ. Wabita amul dengan mengamati
Dengan mengamati contoh-contoh bagian yang akhir terakhir, kamu akan dapatkan bahwasanya isim-isim fi'il di dalamnya ma'khudatun. Apa tuh? Makhudatun. Diambil. Diambil dari kata kerja. Diambil dari kata kerja kataba, wadafa'a, wasami'a, dan dia adalah fi'il yang 3 yang dapat mutasyarrifan. ditasrif. Oh, yang dapat ditasrif secara sempurna. Nah, ini yang tadi itu. Terakhir. Nah, Ummu ayo tuh. Katabi. Dari kataba kan? Ya. Dafa'i, sama'i. Maknanya uktub. Idfa isma. Berarti isim apa ini? Isim fi'il apa dia? Isim fi'il madi. Uktub. Isim amr. Al-amar. Kata bidarsa artinya apa? Kata bidarsa. Tulislah pelajaran. Ya. Maknanya uktub. Uktub. Dan dia diambil dari fi'ilnya. Kalau ma'khudatun min katabat. Wa kullu fi'lin min hada al-qabili. Wa kullu fi'lin min hadal qabili yajuzu an tasugha. Bagus. An tasugha minhu ismun fi'lin. Antasugha itu muta'adid ya An tasugha minhu isman fi'li. Isma fi'lin. Isma fi'lin amrin. Isma fi'lin amrin ala waznin fa'ali. Ulang. Tepat. Yajuzu an. Yajuzu an tasugha minhu isma fi'lin amrin ala waznin fa'ali. Wazn fa'alin. Isma fi'li. Mudaf isma fi'li amrin. Fi'lin amrin ala waznin fa'ali. Ala wazni. Mudaf. Ala wazni. Mudaf. Ala wazni fa'ali. Nah. Dan setiap fi'il dari kelompok ini, dari bagian ini, dan setiap fi'il dari kelompok ini boleh kamu membentuk darinya. Boleh kamu membentuk darinya isim fi'il amr atas wazan fa'ali. Jalasa buat isim fi'il amr dari fi'il jalasa menjadi jalasi. Nah, betul. Fa'ali. Jalasi. Zahaba. Dahabi. Nah, gitu. Zahabi artinya idhab. Pergilah. Kaidahnya al-qawaidu. Al-qawaidu ismul fi'li kalimati tadullu ala ma'na ismul fi'li nanti ismul fi'li kalimatun tadullu ala ma'na al-fi'li wala takbalu alamatihi. Nah, isim fi'il adalah sebuah kata. Isim fi'il adalah sebuah kata yang menunjukkan atas makna fi'il dan tidak menerima tanda-tandanya. Tidak menerima tanda-tanda fi'il. Ada tanda fi'il. Wahwa min haitsu zamanuhu salasatu aqsamin. Dan dia ditinjau dari waktunya. Ada 3 bagian.
ism ismun fi'li ismu fi'lin Gitu. ismu fi'lin madin. Isim Yang fi'il madi. pertama isim fi'il madi bagus. Wa ismu fi'lin mudhari'in. Dan Wa ismu fi'lin amrin. itu dia. Isim fi'il madi, isim fi'il mudhari, isim fi'il amr. Ditinjau dari waktunya terbagi 3. Sekarang peletakannya, pembentukannya. Wa min haitsu wada'uhu kismani. Ditinjau dari pembentukannya. Dia ada 2 jenis. Apa itu? Murtajalun yang belum pernah dipakai untuk kata lain. Dan mangkulatun. Mangkulun yang pernah digunakan untuk isim lain. Untuk fi'il lain. Dimajhulkan. Wayun. Wayun qalu. Wayun qalu anil jarri wal majruri wal dzarfi wal masdari. Dan dia dapat dipindahkan dari jar majrur dan dzarf dan masdar. Ini alaika dipindahan dari apa? Jar majrur kan? Iya. Alaika jar majrur. Dunaka dari dzaraf. Ruwaida dari masdarnya. Iya, Ustaz. Wadah sampai sini isim fi'il amr. Insyaallah Ustaz. Baca ulang ya. Di Jurumiyah nggak ada kan materi ini? Iya kayaknya Ustaz. Nggak ada. Nggak ada. Tadi. Al-kalimatul ula fil amsilati sabiqati fiha ma'ani al-af'ali. Walakinnaka idza aradta 'alaiha alamatiha wa hiya ta'ul fi'li fa'ili fil madi masalan wa dukhulu lam fil mudhari'i wa kubulu ya ma'tuf kepada ta'ud wa hiya ta'ul wa kubulu ya ul muqatabati wa qabulu ya ul muqatabati fil amri. Qabulu itu mudhaf. Qabulu mudhaf. Ya insan. Wa qabulu ya il muqatabati fil amri. Ra'aita annaha la takbalu hadhil alamati. Fahiya idan laysat af'alan walakinnaha bima'na al-af'ali walidhalika summiyat bi asma' al-af'ali. Wa idza raja'ta ila al-amsilati walidhalika summiyat bi asma'il af'ali. Wa idza raja'ta ila al-amsilati sabiqati ra'aita anna asma'al af'ali minha ma huwa ismu li fi'lin madin. Ma huwa ismun li fi'lin madin. Wa minha ma huwa ismun li fi'lin mudhari'in. Wa minha ma huwa ismun li fi'lin amrin. Li fi'li kalau amr itu mudhaf. Li fi'li
Lifi'li. Oh. Wa minha ma huwa ismun li fi'li amrin. Nah. Wa idza ta'ammalta amsilatal ta'ifatil ula ra'aita anna asma'al af'ali fiha lam tuda li ma'na akhar qabla li ma'nan akhar qabla isti'maliha fi ma'ani al-af'ali bal wudi'at fi awwali amri li tadullu ala ma'na fi'li li tadulla ala ma'na al-fi'li wa hadha tusamma murtajalatan wa hadhihi tusamma murtajalatan. Murtajalah yang belum pernah dipakai untuk kata lainnya. Kata lainnya. وعند وعند نظري في أمثلة الطائفة الثانية تجد أن أسماء الأفعال كانت مستأنلة في معان أخرى قبل استعمالها في معنى الفعل فقد كانت جارا ومجرورا أو ظرفا أو مصدرا وهذه تسمى منقولة وبتأمل أمثلة الطائفة الأخيرة تجد أسماء الأفعال فيها مأخوذة من كتب ودفع وسمع وهي betul ya Ustaz ya? Fiha ma'khudatun min kataba wa dafa'a wa sami'a wa hiya af'alun thulasiyatun man mutasarrifatun tammatun. Wa kullu fi'lin min hadzal qabili yajuzu an tasugo minhu isma fi'lin amrin ala wazni fa'ali. Al-qawaidu ismul fi'li kalimatun tadullu ala ma'nan fi'li wala takbalu alamatihi wa huwa min haitsu zamanuhu salasatu aksamin ismu fi'lin madin wa ismun fi'lin mudhari'in wa ismun fi'lin amrin wa min haitsu wada'at wada'uhu masdar wada'uhu wa min haitsu wada'uhu kismani murtajalun wa manqulun wa yunqalu anil jarri wal majruri wad dharfi wal masdari. Alhamdulillah. Yusagu ismul fi'lin amrin. Udah habis. Masih Apaan Ustaz? Yusagu masih tuh. Iya itu Yusagu. Yusagu Yusagu ismun fi'lin amrin. Ismu dia mudhaf, nggak boleh tanwin. Ala waznin Ala wazni. Yusagu ismun fi'lin amrin ala wazni fa'ali min kulli fi'lin sulasiyin muntasarrifin tamun. Mutasarrifin tamun. Oh, mesti.
Min kulli fi'lin sulasiyin muntasarrifin tamin. Sarif mutasarrifin kamil. Mutasarrifin tamin. Nah, jadi bisa dipahami sampai sini Bu Yusuf? Insyaallah Bagian Ustaz, pertama, alhamdulillah. Paham. bagian pertama berkajalah ya. Ya, Ustaz. Bagian kedua manqul. Suaranya. Bagian ketiga ala wazn apa ini? Fa'a. Mudhari. Yang kedua amr. Fa'ali. Suara hilang Ustaz. Hilang terang Yusuf terbang di awan. Fa'ali, ya. Ya Ustaz. Yang ketiga ali wazannya. Tapi bukan hanya ini, bukan hanya terbatas pada ini saja ya. Ada yang lain ya. Ada yang lainnya, Yusuf. Abdurrahman bagus jaringan. Jazakallah Ustaz. Fadli Om langsung. Bismillahirrahmanirrahim. Al-bahsu al-kalimatul ula fil amsilati sabiqati al-kalimatul ula fil amsilati sabiqati fiha ma'anil af'ali walakinnaka idza aradta 'alaiha alamatiha wa hiya ta'ul fa'ili fil madi masalan wa dukhulu lam fil mudhari'i wa qabulu ya'il mukhatabati fil amri ra'aita annaha la taqbalu hadhil alamati fahiya idzan laysat af'alan walakinnaha bima'nal af'ali walidzalika summiyat bi asma'il af'ali wa idza raja'ta ilal amsilati ra'aita anna asma'al af'ali minha ma huwa ismun li fi'lin madin wa minha ma huwa ismun li fi'lin mudhari'in wa minha ma huwa ismun li fi'li amrin wa idza ta'ammalta amsilata ta'ifatal ula ra'aita anna asma'al af'ali fiha lam tudha' li ma'nan akhara qabla isti'maliha fi ma'anil af'ali bal wudi'at fi awwalil amri litadulla ala ma'nal fi'li wa hadhihi tusamma murtajalatan wa 'indan nadhari fi amsilati ta'ifatir tsaniyati tajidu anna asma'al af'ali kanat musta'milatan fi ma'anin ukhra qabla isti'maliha fi ma'nal fi'li faqad kanat jarran wa majruran aw dharfan aw masdaran wa hadhihi tusamma manqulatan wa bi ta'ammuli amsilati ta'ifatil akhirati tajidu asma'al af'ali fiha ma'khudhatun min kataba wa dafa'a wa sami'a wa hiya af'alun thulasiyatun mutasarrifatun tammatun wa kullu fi'lin min hadzal qabili yajuzu an tasugha min husma fi'li amrin ala wazni fa'ali. Qawaidu. Al-qawaidu ismul fi'li kalimatun tadullu ala ma'nal fi'li wa la taqbalu alamatihi wa huwa min haitsu zamanuhu salasatu aqsamin ismu fi'lin madin wasmu fi'lin mudhari'in wasmu fi'li amrin wa min haitsu wad'uhu ismani murtajalun wa manqulun wa yunqalu 'anil jarri wal majruri wa dharfi wal masdari yusawu ismu fi'li amrin ala wazni fa'ali min kulli fi'lin sulasiyin mutasarrifin tamin. Santai Om. Ya latihan nanti ya. Insyaallah. Abdurrahman. Apa Ustaz? Fardina al-bahthu
Al-bahsu al-kalimatul ula fil amthilati sabiqati fiha ma'anil af'ali. Walakinnaka iza aratta alaiha alamatiha wahia ta fa'ili fil madi mislan. Masalan, Hah? masalan, Gimana tak? masalan, masalan. Masalan. Waduhulu lam fil mudhari'i wa qabulu belum. Ya il. Wa qabulu ya il khotobati fil amri. Ra'aita annaha la taqbulu Wabila yakbalu. la taqbalu hazihil alamati wa hiya idzan laisat af'alan walakinnaha bima'nal af'ali walizalika sumiyat bi asma'il af'ali wa idza raja'ta ilal amthilati ra'aita an asma'al af'ali minha Anna. Ra'aita anna. ra'aita anna asma'al af'ali minha ma huwa ismun li fi'lin madin wa minha ma huwa ismun li fi'lin mudhari'in wa minha ma huwa ismun li fi'li amrin Kemudian. wa idza ta'amalta amsilatah wa idza ta'amalta amsilatat ta'ifata ula ra'aita Ifati mudhaf ilaih. amsilatat ta'ifatil ula ra'aita anna asma al af'ali fiha lam tudo lima'nan akhara qabla istimaliha fi ma'anil af'ali bal wada'ta min Ini majhul, bukan anta, bukan kamu. wal wudi'at Nah, wudi'at hiya, maksudnya hiya, ta'nis kan? salah wudi'at min awalil amri li tadalla ala makna fi'li wa hadhi Dalla yadul li tadulla ala makna fi'li wa hadhihi tusamma murtajalatan. Nah, murtajalah. Belum pernah dipakai untuk kata lain gitu ya. Murtajalah. Wa indan nazari fi amsilati ta'ifatis saniyati tajidu anna asma al-af'ali kanat mustakmilatan fi ma'anin ukhra qabla istimaliha fi makna fi'li faqad kanat ini musta'malah, isim maf'ul. Musta'malah digunakan, bukan mustakmilah. Mustakmilah jadi isim fa'il ya. Musta'malah lebih tepat. Kanat mustakmalatan fi ma'anin ukhra qabla istimaliha fi makna fi'li faqad kanat jaran wa majruran au zorfan au masdaran wa hazihi tusamma manqulatan. Manqulah sudah pernah dipakai untuk kata lain. Lawan dari murtajalah kan? Wa bi ta'ammuli amsilati ta'ifati al-akhirati al-akhirati, betul? Al-akhirati tajidu asma al-af'ali fiha ma'huzatun min
kataba wa dafa'a wa sami'a. Wahia af'alun sulasiyatun mutasarrifatun tamat Hah? mutasarrifatun tamatun. Wa kullu fi'lin min hazal qabilu qabili min hazal qabili yajuzu an tasua minhu ismun fi'li amrin. Tasugo tusogo yasugo mutaaddi. Antasua minhu Cari maf'ul bihinya. Hah? Antasugo fil mutaaddi cari maf'ul bihinya. Maf'ul bihinya isman. Isma, mudhof nggak boleh tanwin. Oh iya. Antasugu minhu isma fi'li amrin ala wazni fa'ali. Nah, al-qawaidu Al-qawaidu ismul fi'li kalimatun tadullu ala ma'na fi'li wala taqbalu alamatihi wa huwa min haitsu zamanuhu salasatu aqsamin. Ismu fi'lin madin wa ismu fi'lin mudhari'in wasmu fi'li amrin wa min haitsu wad'uhu kismani murtajalun wa manqulun wa yunqalu anil jarrin wal majruri wal zarfi wal masdari. yusogu Yusawu ismu fi'li amrin ala wazni fa'ali min kulli fi'lin sulasi mutasarrifin tamin. bisa dipahami hal fahim jayidan Makardina. Nah, insyaallah Kak. Ya. Ya. Ummu Ayu, fadli Ummu Ayu, al-bahsu. Na'am, Ustaz. Al-bahtu al-kalimatul ula fil amsilatis sabiqati fiha ma'anil af'ali walakinnaka idza aradta 'alaiha alamatiha wa hiya ta'ul fa'ili fil madi masalan wa dukhulu lam fil mudhari'i wa qabulu ya il mukhatabati fil amri ra'aita annaha la taqbalu hadhil alamati fahiya idan laysat af'alan walakinnaha bima'anil af'ali walidhalika summiyat bi asma'il af'ali wa idza raja'ta ilal amsilatis sabiqati ra'aita anna asma al-af'ali minha ma huwa ismun li fi'lin madin wa minha ma huwa ismun li fi'lin mudhari'in wa minha ma huwa ismun li fi'li amrin wa idza ta'ammalta amsilatat ta'ifatil ula ra'aita anna asma al-af'ali fiha lam tudo li ma'ani akhara qabla ta'maliha lima'nan akhara qabla istamaliha fi ma'anil af'ali fi ma'ani qabla istimaliha fi ma'anil af'ali bal wudi'at fi awwalil amri litadulla ala ma'anil fi'li wa hadhihi tusamma murtajalatan
murtajilatan. Murtajalatan. Murtajalatan. Wa indan nadori fi amsilati ta'ifati saniyati tajidu anna asma al-af'ali kanat musta'malatan fi ma'anin ukhra. Musta'malatan fi ma'anin ukhra qabla istamaliha fi ma'anin Qabla isti'maliha qabla isti'maliha fi ma'anil fi'li. Faqad kanat jaron wa majruran aw zarfan aw masdaron wa hadhihi tusamma manqulatan wa bi ta'ammuli amsilatit ta'ifatil akhirati tajidu asma al-af'ali fiha ma'khudatun min kataba wa dafa'a wa sami'a wa hiya af'alun sulasiyatun mutasarrifatun tammatun wa kullu fi'lin min hadal qabili yajuzu an tasugha minhu ismu fi'li amrin ala wazni fa'ali. Antasuga mutaaddi Antasuba minhu isma fi'li amrin ala wazni fa'ali. Al-qawaid ismul fi'li kalimatun tadullu ala ma'nal fi'li wa la taqbalu alamatihi wa huwa min haitsu zamanuhu salasatu aqsamin ismu fi'lin madin wasmu fi'lin mudhari'in wasmu fi'li amrin wa min haitsu wada'uhu kismani mana dia ini hilang kismani murtajalun wa manqulun wa yunqalu anil jarri wal majruri wa dzarfi wal masdari. Yusagus mu fi'lil amri ala wazni fa'ali min kulli fi'lin sulasiyin mutasarrifin tammin. Ini murtajalah belum pernah digunakan untuk kata lainnya ya. Naam, Ustaz. Dalam kamus irtajala al-kalam, berbicara tanpa persiapan. Ini ayo 140. Mana irtajala ini? Irtajala al-kalama, berpidato tanpa persiapan. Irtajala al-kalam langsung gitu tanpa ada persiapan. Nah, kalau tadi murtajal belum pernah sama sekali digunakan untuk kata lain kan? Naam. Syukran. Ayo. Syamsi al-bahthu. Al-bahsu. Al-kalimatul ula fil amthilati sabiqati fiha ma'anil af'ali. Walakinnaka idza aradta 'alaiha alamatiha wa hiya ta'ul fa'ili fil madhi masalan wa dakhalu lam fil mudhari. Wa dakhalu master dia Lam dukhulu wa dukhulu lam fil mudhari
Wa qabulu ya'ul mukhatabati fil amri. Waqabulu mudaf. Waqabulu Wa qabulu ya'il mukhatabati fil amri. Ra'aita annaha lam Lam tuqbal. bukan. Maklum dia. Lam tuqbila. Bukan juga. Qabila yakbalu. Qabila yakbalu. Tuqbalu. Qabila Yakbalu. yakbalu. Kubila. Dengerin dulu deh. Musyamsi. Syariba Yasrobu. Qabila Yakbalu. nah gitu dia. Berarti ra'aita Ra'aita annaha lam tuqbalu. dan maklum dia tidak menerima Lam tuqbal. itu tidak diterima. Jangan dimajhul-majhulkan. Takbalu Lam hiya fa'il mustatir hiya. takbalu. Takbalu. Aita annaha Ra'aita annaha lam taqbalu hadhil alamati fahiya idza laysat af'alan walakinnaka bima'nal af'ali walidzalika sumiyat bi asma'il af'ali. Wa idza raja'ta ilal amsilati ra'aita annal asma'il af'ali minha ma pelan bacanya. ra'aita anna asma'ul af'ali Anna menasabkan isimnya. Anna asma'al af'ali minha ma huwa ismun li fi'li madin wa minha ma huwa ismun li fi'li mudhari'in wa minha ma huwa ismun li fi'li amrin. Wa idza ta'ammalta amsilata ta'ifatil ula ra'aita annasma al-af'ali fiha lam tudu li ma'nan akhara qabla istimalaha fi ma'anil qabla istimaliha fi ma'anil af'ali bal wudi'at fi awalil amri li tadulla ala ma'nal fi'li wa hadhihi tusamma murtajallatan. Wa inda nadri fi amsilati nadri wa inda nadri fi amsilati ta'ifatis saniyati tajidu anna asma al-af'ali kanat musta'milatan fi ma'ani akhara qabla istimaliha fi ma'nal fi'li faqad kanat jaron wa majruron au dorfan au masdaron wa hadhihi tusamma manqulatan wa bi ta'ammuli amsilati ta'ifatil akhirati najidu asma al-af'ali fiha makhudatun min kataba wa dafa'a wa sami'a wa hiya af'alun sulasiyatun mutasarrifatun tamatun wa kullu fi'lin min hadhil qabili yajuzu
antasugo minhu isma fi'li amrin ala wajnin fa'ali. Ala Wajnin fa'ali. Enggak, terbalik. Ala Wajnin. Memang dia ditanwin. Harap ditanwin, Ala, konsekuensinya setelahnya naat tanwin juga. Tapi nggak mungkin. Ala waznin fa'alin. Naat madun. wajni. Hmm. Ala wazni fa'ali. Nah itu dia. Wazni mudhaf nggak boleh tanwin Nah, Ustaz. Al-qawaid. Al-qawaidu ismul fi'li kalimatun tadullu ala ma'nal fi'li wala taqbalu alamatihi wa huwa min haitsu zamanuhu salasatu aqsamin ismu fi'lin madin wasmu fi'lin mudhari'in wasmu fi'lin amrin wasmu Hadisnya fi'lin Kalau fi'li penyebutan amrin amar gitu. Mudhaf. wa min haitsu wad'uhu kismani murtajalun wa manqulun wa yunqalu anil jarri wal majruri wad darfi wal masdari yusabu ismu fi'li amrin ala wajni fa'ali min kulli fi'lin sulasiyyin mutasarrifin tamin. Musyamsi. Asalnya apa nih? Zahabi. Dahabi. Seperti tadi. Dafa'i. Zahabi. Artinya apa? Zahabi. Dahabi aslunya idhab. Idhab. Kalau zahabi isim. Dahabi, kalau dahabinya fi'il. Isim. Kalau idhabnya isim fi'il amar. Coba ulangi. Nah, kalau zahabi. Dahabi fi'il. Betul. Musyamsi yakin. Zahabi fi'il. Dahabi isim fi'il. Kayak tadi tuh. Nah, isim fi'il. Katabi fi'il apa isim? Katabi isim. Kalau uktub Isim fi'il amar. tadi tuh zahabi apa dia? Isim. Kalau idhab Isim fi'il amar. idhab isim fi'il amar idhab Idhab fi'il amar. Amar bukan isim fi'il amar. Fi'il amarnya Zahaba. Zahabi. Fa'ali. Bagus, ala wazn fa'ali gitu Ala wazan fa'ali. Ala idhab Fi'il amar. fi'il amar mabni sukun kan? Naam. Ini mustatir anta. Sama aja, zahabi juga mustatir anta. Itu materi kita pertama. Pertemuan pertama, asmaul af'al. Isim yang mengandung fi'il, yang tidak menerima tanda-tanda fi'ilnya. Ada yang murtajalah, manqul, atau dari wazan fa'ali. Ditinjau dari bentukannya. Syukran semuanya. Muhafsah simak beliau. Apalagi bahasa insyaallah kita berlatih insyaallah atau merujuk dulu. Allahumma taqabbal minna subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jazakumullah khairan wa barakallahu fikum. Selamat
Masalah. Waalaikumsalam.